Oyo numurobelio Vuna Pesa Clinic. Utaseve tibuya bado na bebe siyego kwera nechebe nyinge nechebe emilio Okogosemye buno kweroberia na gutugekere besa yao eribwekinie okore ya keras asante yani kware yakana uko yakana uko no gosebe ukweroberio kuya asebesa ego kwagaja ogwetenenera ndaje bono gukwebeze ba mintu nakagira muraiga inkue nyetige ekerengere igine kebebesa yani ti bega muno okwegendereria na kobeko burusu boronge ase ebyare ao oyo numurobelio Vuna Pesa Clinic. aiga ase studio nimbwata bageni bachirega igatubizo sangamo na barabu iguru yamangana ringete besa umuntu kaigure besa igako unekene bono amangana abiri kujya guse ibintu byakongire kiri gwete besa ubuna amangana abiri usindu byakongire kiri gwete besa ego ko ngamangana nkobari bya ubura amangana bari nwera kongete nkobari kiri gwete besa eite to keburete gusegete yo nakyo kuyi aboni utwarane metando Bringana na kinero hostei. Bona nkoba ngano kubanya. Asumuru byo Pesa Clinic asamalieta nigyo guru. Okay, asamalieta ngoro kefa ondieki. No ngo kore company ya moga iga town. Iyo ko konya bantu ko go save. Company ne ge goro chai sako. Na ncha samarita clovers mchama okeros. Ndega iga kosongo sengi llegas. Ya mangana ichibesa ali sako yetu ya chai sako ali mochigo songo opos quick mat no toko ali ne branch ya Kisii lakini branch ya nene yoto ali mochigo Nairobi na njende sema ya sales njo no konia bantu obiabuye sako na mangana ichibesa inchende ne tamangano nsia marketing ande buno ramanye ile marketing temine tinga kikwa onerio monte sako ngaga join ri watigeira abo ekasia ne mona nene ri okoligerie member ngaki obeire interested ne sako yito likiri obeire member nane namo konya ku advice mono go save na oikerekere ngo kyo gusabelo ebesa ngintu kiki actually ebesa ne unanda isa whatever ebesa nege ntoke ko tokonya gosuka koruase uchia sande nechebe bunole no basokale utabwati ebesa ebintu mbiro ebingota kole nebole ga ali mugondonka kinye ninjire mugondo kibano njiro wasamule tamabera no alikera ndikere gento lakini goigota kebesa ikebesa tutebenga ne financial oxygen asama tukaya leo senge njonge ebesa nero kirege tara ko tosagwa mahitaji yao igo witautie besa ntokonyara kugendera so mu telefoni taso atogotema ko nyoni akoba discipline ingere gutumeka nege ndoranye kolere yani twa no bumanye saba na inchi bamanya na kibago tumia besa kibanyore okay iye nteke tangani karo kwa manyire besa ningi kwa yanyore nkyo takire okora okay tu ikatomanye gente tangani ngaki chinchera neji nyinge choko nyore besa baro baka babuate chi shortcut choko nyore besa lakini nabora nyore besa elia otanye tumege tibuya otanye save tibuya sare save na boyego koerera eseda keke kuna wanondo example mbaro abakora betting online betting na humo ndakora betting na shilingi 100 choka nyore na shilingi 200 ndimo kenke lakini engenjelia uchigo chitumeka abo chisave inere go determine no twara jiwe ski nyinge bunolega onye to pange ngana kigo chitumeka kiagere bese rara gatatu nero go tumeka nero go save ono utasave tibuya bado na bebe siyego kwera nechebe nyinge nechebe million onye to go save buya onye to bwa tie ngeria ta go financial discipline at the end of the day na bakonyoranga bese elia tego konye yes watebire bintu birega ekaro kwa nyure besa nero gutumeka nero kugacha so go save kabisa
omuntu tebo bwate shilingi 100 yes ile ngo wente kutumika ndio twakire budget ya shilingi 100 emia gente que tanga ninge limbo ebolinga ki nimbwate gento nkoli okay anya kimbwate gento nkoli nyomba gento yoka maybe getigarete na mafuta chinyeni nakachumbi obo simbo kale nyumba iko bono kwa rasa evirie ensa moyo bosie na kila kitu pale kwa sevi iko bole chumbi shilingi squeeze 20 ka elienke uko na mafuta na shilingi 20 kiatugire 60 okay shilingi 60 na bora nyoanga tobwati hata ime yoko ligiebese ndebosio ubeke no 20 shillings ya hata masesi mia iko kiatugire bado 40 shillings 40 na cyuko ndora beka ndubwata kama chemu kaliga itoka nyumba gakoro kunye homework na boko chiruteime na ndito korosio mo chemu uliora akomoro tinza jinde jonsi yobacho iko asemia ose gutumia 60 ose 40 na wangu korko mundu mwe uti ebese kwenyorire lakini wasimiru na kiokora ibintu byakoberere binge maruira akire onyore na nene ekeroge gite target yawe kiga kiri gose fonyore na watubike yes ni erebuya ntambu kyonye gingo ta 60 40% gutumeka sorry 40% go save ni erebuya ntumeke ta 40% as ibintu bya maruire the emergencies save no nyenda 10%. okay igabo kango ali chibulironge kabisa egente getangani totara ikere situation ye whatever that's why to go chaime unantwe financial advisors ebese elio konyora on a daily basis to ganyanga oburwire bokonyoro nyetumeke unalirwa nyanyora iga ansa go save unabona leo tole tare 24 igwanze de go save ko tare 2 kurumo tienyo chage nonye kwa go save komi yonjige 240 shillings wekera lero yes igo ekere kwanyorire emergency of course emergency jerendete iyo ko ikatochi shugulikere buna bono onye mwana ekwero ndoje wende geita kya munia roko ko ikatomoire nyagetari ntoko kora saving egere ntomoire nyagetari igo lakini ko ikatoe very calculative nyuma totaranyore emergency ko ikatobe kuipangire mapema hii ndio nda kwana ambeyamo kwa kodiri tukoliao tenga no mwana biashara lengo bonjeri wa kwa lingi kwa kodire abese liko nyale malogoro otara rengera li kogora osene gento ile nyomba chinyine ile nyomba okore ya keras asante yani kware yakana uko yakana uko no go save eito save tinda tebana sali ngocho saka eito save ahora save shwari save wapi lakini ora kana konye kwa beseri kwa nyana beya motara mwanga oira abantu mugati oirekede yonse utakire kwara yakana pa ko save no save emi tuko manya wa save ya kabasa tase kura beseri yatigaire pona bokonye pache te yo manya nginda akora senge njoga buri tani kwebekere security ya financial umaitenga nteni nimbe security ana security in case nitaka kwa project yote in future ni security ya kanta sige in case ni nyora emergency nimbo atege de kiranko wane ibona rengo kwa nanga kware yakana na bomo mwana biashara kwa yakana na bomo kori gas waka no mosharo ga demand kware yakana bigo wakali kono kwa yakana ba go save asige alright monchumo ligiliana ndo monchumo tere ndivuna wana tupensire family ndingo mbwate abo bisa kurwa sesako imenyekeni una chai sako bakuna ngotsemi monchumo tere ngana kyumuntu wente kugachebesa una kyuwente gusevi mete na kweguri ngaki ebesa nawe nayo muntu notakiri we akana abantu mbe anje kabisa tinguga ningi akane monake amatumizi nyomba uzie baratebe ndimo kono birika umaite nabo bintu binembire onye sukari kwari kure kilo nabokora batike ituka matukabire bana nyino waine ndubia etabuga sukari ase ngichongo sefu kwari mbobenda akole yes abu uko save uko mate lieto uko save ndimine tichinjera chinyinge no kuyakana bale unabono mbale baliogorora bango kwa for example mjengo umuntu atiria magana gorugwa kiete mpaka mugoroba bonegero yigira mugoroba irusiringi 500 jiri akwe gunga tigange nda rusie nda etamu akaresensia nda siba manyerere agero mubiro irane ubuya manye kolengere nyange mubira santi oyu maybe buya kanire style gete ubuya kana koronge koli no mintateba
nuko agie besa asegete. Okay? Unajiri kwanyora nsiringi 200 kwanyora. Rusia 50. Tiga ko Rusia 100 chionzi naende.